Mék, gaén kopi, Mék. Pait dik. Soalné Mék ba manis kenyemné. Béh, berita heboh né. Pengendara sepeda motor ditabrak dan yang nabrak lari. Ternyata yang nabrak seekor anjing. Terus tabrak lari. Sebuah truk yang bermuatan cabai masuk jurang. Penyebabnya adalah waktu nyetir sopirnya main TikTok. Dong, mesti main TikTok tuh nyetir. Mana sepolon? Coba ngalih iklan jual beli. Dijual mobil Toyota Alphard bekas tahun 2020, dijual dengan harga 15 juta. Surat-surat lengkap. Wih, bani meliné. Tapi kondisi habis masuk jurang. Mesinnya sudah hilang. Mesin apa jangin, mesin fotokopi jangin. Sing ada bener berita. Sopir truk main TikTok. Ulang nah. Maca apa tuh, Pak? Maca tugas sekolah, pertama cuma koran, biar jam takon. Sing kéto, Pak, soalné zaman ba modern. Ba sing zaman maca koran. Apa men baca? Jani kan ba ada Facebook, Pak. Ditu gén ngalih info. Facebook, Facebook, Facebook maksud ci? Ah, kéto maksudné. Ini mak perlu kopi bapak mah. Mémén cingé kopi megati baru 3 jam jenang. Di Amerika jenengé kopi. Nah, Pak, sabar. Orang sabar disayang. Istri kéto puji jani. Ah, itu maksudnya, Pak. Nak nguda to, Wak? Mai ia ke belanja adin. Wak maca koran tuh sambil ningak info berita, jual beli mobil, motor. Kalau beli mobil bén, Wak. Kan ba papat kan Wak ngelah mobil. Kemudian Wak beli mobil bén. Wak beli mobil sesuai kebutuhan tuh. Yén Wak rapat, Ferrari Wak pesu. Yén Wak survei, Avanza pesu. Men yén kondang mobil apa, Wak? Yén kondang mobil Wak, mobil Porsche, soalnya kan ajak Wak lu. Men yén pulang kampung? Yén pulang kampung, pasti mobil Alphard pesu tuh. Karena kan pasti mau sesek di mobil tuh. Wih, hebat, Wak. Liu gati ngelah mobil. Aolah. Wih, rongko bekas, Wak. Sing tuh, usah Wak ngedé. Pang irit, Dik, ujak malu, pang tadi aman binjep buin. Ini sugih. Mobil sesuai kebutuhan. Rongko satu batang bagi dua. Oke, coba. Oh tuh, pang irit, Dik. Keduanya ditabung. Men tiap bulan kuda men Wak nabung? Sing tiap bulan Wak nabung tuh, tiap hari Wak nabung. Mih hebat, Wak. Tiap hari kuda men Wak nabung? Kadang-kadang 5 juta, kadang-kadang 10 juta. Tiap hari, Wak? Pak, né kopi, Pak. Pak, mémék nak ngorang sing lah gula, kanggoang kopi pait nah. Nah, séngkén idup bapak ba manis. Pak, né pis 10.000, Pak. Anggo gena né, 10.000 pis. Orahang meli baas nyak mémék. Kanggoang ngécer, akilo gén pernah meli, Pak. Ah, binjep mah. Koné sugih, meli baas ngécer. Bos sengklek né. Wak, yang takon. Tadi tuh, apa mau takon tuh? Kéné, Wak, busan Wak ngorang mobil sesuai kebutuhan. Nabung 5 juta sampai 10 juta. Iya, Wak, senang gaé, Wak. Adi liu gati Wak ngelah. Wak sing magaé tuh. Men engkén, Wak? Wak nak busan menghayal dadi nak sugih. Pada bos sengklek né. Jangan lupa subscribe dan komen, dadah. Oh, bekas tuh. Sing. Sih. Action. Berita sing ada benar itu. Sopir main TikTok. Action. Sing kéto, Pak, jani nak suba jam. Action. Orang nah. Iya. Nang. Sing kéto, Pak, soalné jani bujaman. Bujaman. Antar sing kéto, Pak. Gua langsung. Sing kéto, Pak, soalné nak jani jaman milenial, Pak. Sing, aduh. Bo sing jaman maca koran. Ulang. Action. Sing kéto, Pak, soalné suba modern. Klét. Buat maca koran tuh sambil info jual beli mobil. Gua kaset, cuma kaset, cuma kaset. Action. Wih, hebat, Pak. Dia udah ting lah mobil. Eh, aneh lu. Eh, Ded. Action. Bukan beli mobil, Pak. Kan papat, Pak, ngelah mobil. Kalau mau geno, Pak, mobil. Wak beli mobil, wak ngelah mobil nggak sesuai kebutuhan. Wak ngelah mobil. Action. Eh, rokok bekas tuh, Pak. Sing tuh, ini wak nyedot nih. Kucak deh. Pang irit gitu. Eh, ulang, ulang. Ada kucak deh. Banyak. Action. Ini sugih. Mobil sekali. Sekali. Mobil sesuai kebutuhan. Rokok satu batang bagi dua. Action. Eh, rokok bekas tuh, Pak. Sing tuh, wak nyedot bisa. Pang irit deh. Cak malu pangol. Eh, pangol. Pangol, aduh. Nah, sengkel. Action. Action. Pak, saya memek. Saya memek sing ngelah gula. Busan, Pak, busan memekné ora sing ngelah gula. Action. Oh tuh, pang irit deh. Diulang. Mutlak, Pak. Action. Koné sugih, meli baas ngécer. Besengklék né. Di Pak Mai. Action. Eh, Pak, kopi ya. Banyak nih. Aduh, dia udah Pak kopi. Wéh, tawan telenga. Action. Kéné, Wak. Usan, Wak, orang. Sing. Lanjut, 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 lanjut. Kéné, Wak. Usan, Wak, orang. Mobil 10 juta. Action. Kéné, Wak. Usan, Wak, orang. Mobil 10 juta. Lanjut, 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 lanjut. Kéné, Wak, busan Wak ngoraha mobil sesuai kebutuhan. Nabung tiap hari 5 juta, 10 juta. Apa béna? Iya, apa béna? Sebenarnya, Wak, nih. Lalu, oke. Kéné, Wak. Ah, ini gedé, Ben. Suara gedé, Wak. Nyangkut. Action. Kéné, Wak, busan Wak ngoraha mobil Kuat, kuat. Kuat, ngoraha, ngoraha. Nah, langsung. Ngorahin. Kéné, Wak, busan Wak ngorang mobil sesuai kebutuhan. Nabung tiap hari 5 sampai 10 juta. Sebenarnya gitu, Wak. Lima. 5 sampai 10. Action. Kéné, Wak, busan Wak ngoraha mobil sesuai kebutuhan. Nabung tiap hari 5 juta.